Planika Akademisi'ne hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda size amiral gemisi şöminemiz olan FLA-4'ü tanıtmak istiyorum. Bu ürün yalnızca Planika portföyündeki en gelişmiş ürün olmakla kalmıyor, aynı zamanda şu anda piyasada bulunan en gelişmiş bioetanol şömine olma özelliğini de taşıyor. FLA-4 sizin için etanol buharlarını yakan patentli BEV teknolojimiz etrafında inşa edilmiştir. Bu teknoloji tamamen temiz ve güvenli bir yanma süreci sağlar ve bu teknolojinin arkasında yıllara dayanan bir geliştirme süreci olduğu için FLA 4 son teknoloji mühendisliği, akıllı kontrol özellikleri ve benzersiz tasarım olanaklarını bir araya getirir. Bu şömine dünya çapında birçok mimar ve iç mimar tarafından tercih edilmekte ve Planika markasının tanımlayıcı ürünü haline gelmiştir. FLA-4 doğrusal, otomatik bir bioetanol şömine haznesidir. 590 milimetreden başlayıp 2490 milimetreye kadar uzanan çeşitli uzunluklarda mevcuttur. Bu da onu kompakt konut projelerinden büyük ölçekli ticari uygulamalara kadar her şey için uygun hale getirir. En önemli özelliklerden bazıları arasında BEV teknolojisi sayesinde duman, koku ve kül olmadan temiz yanma. Dahil edilen yakıt pompası ile otomatik dolum ve böylece bioetanol dökülmesinin önlenmesi. Tam otomasyon sayesinde şöminenin uzaktan kumanda, Planika mobil uygulaması veya akıllı ev sistemine entegre edilerek kontrol edilebilmesi yer alır. Ve son olarak arada boşluk olmadan sürekli bir ateş hattı doğal ve zarif bir alev oluşturur. Daha önce de belirttiğim gibi FLA-4 7 farklı boyutta mevcuttur. Bu 7 boyutun tamamı ayrıca FLA-4 artı varyantı olarak da sunulmaktadır. Yakıt deposu normal FLA-4 ateşlerine göre neredeyse 4 kat daha büyük. FLA-4 artı brülörü özellikle oteller ve restoranlar gibi daha ticari alanlar için önerilir. Çünkü yakıt doldurmadan tam 46 saate kadar kesintisiz ve uzun süreli çalışma sağlar. Buna ek olarak tüm FLA-4 ve FLA-4 artı yerleştirmeleri sabit cam panelli uyarlanabilir bir çerçeveyle birlikte sunulmaktadır. Bu çözüm hem yapısal stabilite hem de ek koruma sağladığı için tünel, oda bölücü ve ada kurulumları için oldukça idealdir. Entegre cam paneller, alevin etrafında şeffaf bir güvenlik bariyeri oluşturarak güvenli bir kullanım sağlarken şöminenin tam görünürlüğünü ve estetik değerini korur. FLA-4 çerçevesinin kullanımı gövde malzemelerine delik açma ihtiyacını ortadan kaldırır. Öte yandan tüm FLA-4 ve FLA-4 artı yerleştirmeleri özel olarak tasarlanmış forma kasasıyla da sunulmaktadır. Forma, kasasıyla birlikte gelen ve herhangi bir duvar boşluğuna kurulmaya hazır etanol yerleştirmesiyle hepsi bir arada bir çözümdür. Sıfır mesafe özelliği sayesinde açıklık her türlü kaplama malzemesinden yapılabilir ve çevrelenebilir. Yani forma 7 farklı şekil ve uzunlukta sunuluyor. Ahşap veya mobilya levhası gibi yanıcı malzemeler kullanmak istiyorsanız seçeceğiniz forma kasası tasarımınız için mükemmel olacaktır. Ticari projeler için tedarik sağlıyorsanız yüklenicileriniz 5 yıl uzatılmış garanti güvencesini çok değerli bulacaktır. Bu garantinin FLA-4 şöminesi teslim edildikten, kurulduktan ve şantiye denetçisi tarafından onaylandıktan yıllar sonra bile geçerli olduğu anlamına gelir. FLA-4 kullanıcılarına günlük kullanımda maksimum rahatlık ve esneklik sağlamak için tasarlanmıştır. Kontrol seçenekleri çeşitlidir ve bu sayede şömine hem konutlarda hem de ticari ortamlarda kolayca yönetilebilir. Şimdi bu özelliklerden bahsedelim. Yakıt doldurma sistemiyle başlayarak. FLA-4 özel bir otomatik yakıt doldurma pompası ile donatılmıştır. Pompa, bioetanolü doğrudan bidondan şöminenin deposuna aktarır ve böylece kullanıcı ile yakıt arasında hiçbir temas olmaz. Sistem aşırı doldurmayı önleyecek şekilde tasarlanmıştır ve tank optimum seviyeye ulaştığında işlem otomatik olarak durur. Yakıt deposu brülörden ayrı olduğu için tıpkı bir arabada yakıtın motordan uzakta depolanması gibi güvenlik daha da artırılmıştır. FLA-4 brülörlerindeki en önemli özelliklerden biri alev seviyelerinin değiştirilebilmesidir. Bu da BEV teknolojisi sayesinde mümkün olmaktadır. Kullanıcılar ateşi her zaman tam olarak kontrol edebilirler. FLA-4 6'ya kadar ayarlanabilir alev seviyesi sunar.
Bu da size hafif, dekoratif bir alevden burada gördüğünüz gibi daha dinamik ve canlı bir ateşe kadar her şeyi seçme imkanı tanır. Her zaman ortama en uygun ayarı bulabilirsiniz. Ve iç mekana. Otomasyon hakkında çok konuştuk. Şimdi de şöminenin kontrolünden bahsedelim. Her FLA 4 şömineye doğrudan yaklaşmadan başlatmanızı, durdurmanızı ve ayarlamanızı sağlayan özel bir uzaktan kumanda ile birlikte gelir. Ve uzaktan kumandanın yanı sıra mobil uygulamaya da erişiminiz var. Şömine, özel Planika mobil uygulaması kullanılarak telefonunuzdan çalıştırılabilir. Bu seçenek, kullanıcıların tüm ana fonksiyonları, akıllı telefonları veya tabletleriyle koltuklarının rahatlığında doğrudan kontrol etmelerini sağlar ve modern evler için pratik bir çözüm sunar. Uygulama, şöminenin durumu, alev seviyesi ve yakıt seviyesi hakkında net bilgiler vererek kullanıcılara gerçek zamanlı olarak tam kontrol imkanı tanır. Ve son olarak tam otomasyon isteyen müşteriler için FLA 4 en popüler akıllı ev sistemlerine bağlanabilir. Opsiyonel ev otomasyon modülü sayesinde şömine, evinizdeki aydınlatma, panjur veya ses sistemleri gibi diğer cihazlarla entegre edilebilir. Hatta önceden ayarlanmış senaryoların bir parçası olarak programlanabilirler. Örneğin bu şömine, ışıklar, loşlaştırma ve arka planda müzikle birlikte sözde akşam modu ile otomatik olarak açılabilir. Şömineler söz konusu olduğunda güvenlik her zaman en önemli önceliktir. Planika bu alanda 20 yılı aşkın süredir öncüdür ve onlarca yıl önce teslim ettiğimiz ilk BEV modellerimizin hala kullanılıyor olmasından gurur duyuyoruz. Daha önce de belirttiğim gibi FLA 4 şöminelerinin kalbinde yaklaşık 15 yıl önce tanıttığımız patentli BV teknolojimiz yatıyor. Yanan etanol buharı teknolojisi, piyasada bulunan en güvenli bioetanol teknolojisi olmaya devam ediyor. Geleneksel brülörlerin aksine kullanıcıyı asla sıvı yakıt veya açık rezervuarlarla karşı karşıya bırakmaz. Bunun yerine şömine yalnızca kapalı bir tanktan çekilen ve mikro işlemciler tarafından hassas bir şekilde salınan etanol buharlarını yakar. Yakıt ve alevin bu şekilde ayrılması manuel kullanım ile ilgili riskleri ortadan kaldırır ve sistemi benzersiz şekilde güvenilir kılar. Ayrıca FLA4 gelişmiş sensörler ve güvenlik sistemlerinden oluşan bir ağ ile donatılmıştır ve her koşulda güvenli çalışmayı garanti eder. Ve şimdi birkaç seçilmiş sensörden bahsedelim. Çoklu sıcaklık sensörleriyle başlayalım. Bu sensörler ısının üretildiği alanlara yerleştirilmiştir ve son derece hassastırlar. 0,1 santigrat derece küçük sıcaklık değişimlerine tepki verirler. Ve aşırı ısınma durumunda şömineyi anında kapatırlar. Bir sonraki önemli sensör ise yakıt seviyesi sensörüdür. Bu sensör şöminenin depodaki yakıt miktarını sürekli olarak izlemesini sağlar. Ve eğer seviye yanmayı sürdüremeyecek kadar düşerse FLA 4 otomatik olarak kapanır ve kullanıcıyı yakıt eksikliği konusunda bilgilendirir. Tam yakıt seviyesi ise her zaman özel FLA 4 Net Zero uygulaması üzerinden kontrol edilebilir. Daha yüksek sismik aktiviteye sahip bölgelerdeki müşteriler için FLA 4 titreşim ve darbe sensörü içerir. Cihaz sallanma, hareket veya herhangi bir fiziksel darbe algılarsa hemen otomatik olarak kapanacaktır. Ve son olarak dökülme sensörünü de unutmamak gerekir. FLA 4'ün yapısında kasıtlı olarak eğimli bir alt plaka bulunur ve yakıt sızıntısı gibi olası olmayan bir durumda tek bir damla bile doğrudan dökülme sensörüne akar ve anında kapanmayı tetikler. Tüm bu sensörlerin yanı sıra şöminelerimizin arkasında sağlam bir yapı bulunuyor. Hem brülörün üst plakası hem de ana yakıt tankı paslanmaz çelikten yapılmıştır ve mekanik, kimyasal ve termal dayanıklılık açısından test edilmiştir. Bu da her kurulumda uzun ömürlü dayanıklılık ve güvenilirlik sağlar. Bu sistemler bir araya geldiğinde FLA 4'ü dünyanın en güvenli ve en güvenilir şöminelerinden biri haline getirir. BEV teknolojisini birden fazla koruma katmanıyla birleştirerek kullanıcıların gerçek bir ateşin keyfini tamamen gönül rahatlığıyla çıkarabilmesini sağlıyoruz. FLA 4 sadece teknik bir başarı değil, aynı zamanda en iyisini isteyen müşteriler tarafından tercih edilen bir premium üründür. Bu şömineyi diğerlerinden ayıran şey yalnızca teknolojisi değil, aynı zamanda yarattığı deneyimdir.
Uzun, doğrusal ateş hattı iç mekanlara modern ve son derece zarif bir karakter kazandırır. Geleneksel şöminelerin getirdiği kısıtlamaların aksine Fela 4 neredeyse her yere kurulabilir. Özel dairelerde, lüks rezidanslarda, otellerde, restoranlarda veya hatta çok yatlarda gibi. Bu düzeyde esneklik benzersizdir ve şömineyi sadece işlevsel bir cihaz olmaktan çıkarıp bir tasarım ifadesine dönüştürür. FLA 4 ayrıca Hirsch Bender Associates, Goddard Littlefair, 1.61 London ve Catherine Pulley gibi dünyanın en ünlü iç mimarlık stüdyoları tarafından da güvenilen bir şöminedir. Archiproducts gibi platformlar FLA4'ü iç mimarların ihtiyaçlarını karşılamak üzere tasarlanmış en üst düzey bioetanol şömine olarak tanımlıyor. Pratikte bu tam esneklik anlamına geliyor. Şömine duvarlara gömülebilir, mobilyalara entegre edilebilir ya da odanızın ortasında bağımsız bir odak noktası olarak kurulabilir. Ve hatta farklı kaplamalarla tasarımcının vizyonuna uygun herhangi bir ham renkle bile özelleştirilebilirler. Kısacası Fela 4 bir şömineden fazlasıdır. O bir ifade parçası. Son teknolojiyle tasarım prestijini birleştiren bir ürün ve en iyisini bekleyen müşteriler için doğal bir tercihtir. Mimarlar, iç mimarlar ve müşteriler için Fela 4 işlevsel bir şömineden çok daha fazlasıdır. O çok yönlü bir tasarım unsuru, stilin ve modern lüksün bir ifadesidir. Uzun süreli garantiler, sağlam yapı ve kanıtlanmış güvenilirlikle FLA 4 güzellik ve performansın yanında huzur da sunar. Yani gerçekten öne çıkan bir şömine istediğinizde FLA 4 açık bir tercihtir. Piyasadaki en yüksek güvenlik standartlarını mı arıyorsunuz? Evet, lüks bir yat da dahil olmak üzere her yere kurulabilen bir şömine mi istiyorsunuz? Evet. Eşsiz tasarım olanakları, benzersiz tasarım özgürlüğü ve katmanlı kişiselleştirme imkanı sunan bir çözüm mü arıyorsunuz? Evet. Hiçbir Planika ürünü F-Lay 4 kadar ileri BEV teknolojisini, zahmetsiz otomasyonu ve üstün tasarım olanaklarını sunmaz. Yani ister konut, ister ticari, ister olağanüstü bir proje olsun, seçmeniz gereken şömine budur. Sadece alanınıza uymaz, onu tanımlar. Yani alan ne olursa olsun EFLA 4 her zaman birinci sıradadır. Bu Planika Akademi videosuna katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.